قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبيه عن ابن وديعة عن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال، Салман аль-Фариси йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من اغتسل يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа лийча а лийча, وتطهر بما استطاع من طهر, ший аьттув болча тайпара цӀена а венна, ثم ادهن أو مس من طيب, хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама а теха, ثم راح, тӀаккха маьждиге из дӀаводе, فلم يفرق بين اثنين, шин сага юкъе юкъ екъаш воацаш. Цун маӀан фуд? ДӀа маьждиге дӀачуваьлча цхьаккха сага мешать ца деш яха маӀан да цун. فصلى ما كتب له، فصلى ما كتب له, Дала шийна парз даь рузба ламаз хьа а даь. ثم إذا خرج الإمام أنصت, тӀаккха имамо хутбат дешача хана ла а дийгӀа, из болх цо бой, غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. Хьалха дӀадаха долаш дола рузба, укх рузба юкъе цо мел даь долаш дола къиношта лакхвенна вола Дала гешт дергда цунна. Ай, зӀамагӀа долаш дола къиношта, оал Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, цхьаькха къамаьл деш хӀама доагӀа Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, ер хӀама даьча сага къиношта гешт дергда цунна, ер хӀама даьча сага къиношта гешт дергда цунна, доккхий къинош деш веце, яхаш. ТӀаккха дукхагӀа мел болча Ӏаламнаха барт тайна долаш дола хаттар да, доккхий къиношта гешт дац Дала тоба даьчул тӀехьагӀа мара. Доккхий къиношта тоба деча мара гешт дац. Цхьаболчар хьажол юкъара даьккхад, хьажол мел доацар, хьажола-м гешт ду, аьнна, уж юкъара даьхараш ба.